Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 2 Musa 34 ayat 29 sahat tu ayat 35. Jadi di na tuat i si Musa sian Dolok Sinai, huhut patioptiop na dua lele panindangion di bagasan tanganna di na tuat i ibana sian dolok i. Alai ndang diboto si Musa naung marsinondang sisik ni bohina i, ala naung mangkatai ibana dohot Jahowa. Jadi dibereng Aron dohot sude halak Israel ma Musa, hape ida ma nunga marsinondang sisik ni bohina, gabe mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi dijou Musa ma nasida, gabe mulak nasida tu ibana, Aron dohot sude induk ni indotan i, laos mangkatai ma Musa dohot nasida. Jadi dung songon i ro jumonok sude halak Israel, gabe dipatolhas Musa ma tu nasida sude hata na pinaboa ni Jahowa tu ibana di Dolok Sinai. Jadi dung tolhas dihatahon si Musa tu nasida, dibahen ma sada pangkupkupi tu bohina. Alai molo masuk muse si Musa tu adopan ni Jahowa naeng mangkatai dohot ibana, dipasisi ma pangkupkupi i, paima ruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana, dihatahon ma tu halak Israel hata na tinonang i tu ibana. Jadi diida halak Israel ma bohi ni si Musa, pola marsinondang sisik ni bohi ni si Musa, gabe dipasuang Musa ma pangkupkupi i tu bohina, paima masuk ibana muse mangkatai dohot Jahowa. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon, songon topik ni turpukta on, papatarhon sondang hamuliaon ni Jahowa, menyatakan kemuliaan, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Di hamu dongan sahaporseaon, tung mansai menarik situtu do turpukta on di tongatonga ni partingkian on. Na sai tagoari i ma zaman na penuh dengan wajah yang berubah-berubah. Ala ni angka kecanggihan ni zaman dohot kecanggihan ni jolma di partingkian on, boi do tomputompu berengonta berubah-berubah i ma bohi ni jolma i. Bahkan olo do sipata lupa hita. Lapatanna ala taingot bohina di tingki pogos, di tingki sikola, dung mamora ibana, tahilala ndang ibana i. Bahkan boi do nuaeng di partingkian on gabe tadok i ma ala ni kecanggihan ni zaman on, bisa wajah manusia dirubah, baik mulai dari kaki sampai rambut bisa berubah, asa gabe berpenampilan bagak dohot menarik. Ala mansai lomo do roha ni jolma, uli jala bohina i marsinondang nian bagak. Alai songon i do na taida di hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan turpuk on. Tung mansai bohi na marsinondang uli bohi ni si Musa. Alai dihaulion bohi ni si Musa i, i ma nangkaningan i sondang hamuliaon ni Jahowa. Dia adalah wajah yang begitu luar biasa, wajah yang terlihat cahaya yang sungguh-sungguh. I ma nangkaningan i cahaya kemuliaan Tuhan. Di hamu angka dongan, tung taida do di kemuliaan ni sondang i, i ma nangkaningan i sondang na ro tu si Musa. Dung diulahon si Musa parenta ni Debata, dung diulahon hata i, dilehon Debata do i ma gabe sada uhum, i ma nangkaningan i di Gunung Sinai, Dilehon Debata do tu ibana i ma na sai tagoari dua lohot batu. Na gabe i ma inganan panuratan ni patik i. Di dua lohot batu i, i ma Allah menuliskan firman dan hukum Allah na sai tagoari jotjot dasa titah manang hukum Taurat manang ke-10 firman. Alai na malah sai menarik situtu di hamu angka dongan sahaporseaon, di bagasan i ma setelah bertemu dengan Allah selama 40 hari, 40 malam, on do na tabo tabereng. Dung 40 ari, 40 borngin, si Musa rap dohot Debata. Turun ma si Musa sian gunung i, sian dolok i. Musa tidak menyadari dengan pertemuannya dengan Tuhan yang telah mengubah wajahnya. Alai ndang bentukna, tetapi wajahnya itu bukan diubah, alai taida nangkin i ma yang berubah adalah cahaya manang sinondang. Sinondang ni Debata adong di bagasan bohi ni ibana. Dibereng bangso i gabe Musa, diida di bohi ni si Musa i ma bohi ni Debata. Na luar biasa. Kita mungkin dari pengalaman ini, songon ba mungkin ra dohononta ma ra, wajah yang diubah, yang bertransformasi di hita ma da rupani. Jala berengonta secara fisik wajah Musa menjadi wajah yang tetap tapi bercahaya. Dibida nasida sondang cahaya na sian Debata. Bah, taida di hamu angka dongan, aha do na umbalga sian na pinasahat ni turpuk on tu hita. Na parjolo ingkon diingotonta do parjumpanganta dohot Debata i ma mangalehon perubahan di hita. Alai bukan perubahan secara badani, bukan perubahan secara fisik. Jadi so tung tahilala rupani, molo na godang hita martangiang pajumpa Debata, berubah ma fisikta on, na pendek gabe timbo, na roa ia gabe bagak, na kurus ia gabe mo. Bukan. Tetapi kita harus ingat i ma nangkiningan i, perjumpaan kita dengan Tuhan yang menghasilkan i ma perubahan secara rohani do. Perubahan i ma nangkiningan i sondang manang na sai tagoari hamuliaon ni Debata i do. Molo taida di bukunta na badia i, mansai tangkas do angka halak na sinondangan ni Debata, halak na rosu dohot Debata akan mengalami i ma nangkiningan pengalaman perubahan kerohanian. Songon si David na pinangke ni Debata, dia akan terlihat i ma nangkiningan hahomion ni Debata. Elia, godang nai dope rupani na taida nangkiningan i angka tokoh-tokoh di bukunta na badia ketika perjumpaannya, parjumpanganna dohot Debata, ketika ia betul-betul memberikan hati, luar biasa. Tabayangkon ma 40 ari 40 borngin, wah. Taida ma di hamu angka dongan sahaporseaon, aha do na terjadi? Terjadi i ma hasangapon hamuliaon ni Debata. Gabe tarida di bohi ni si Musa i ma bohi hasangapon na sian Debata, bohi yang luar biasa memancarkan kemuliaan wajah Tuhan. Ra, godang dope na taida rupani halak na olo di bagasan perjumpaan i gabe digohi tondi ni Debata, digohi keluargana, digohi ngoluna. Ra boi dope taingot ra si Zakkeus. Si Zakkeus na pajumpang ibana dohot Tuhan Jesus Kristus. Boha do ngolu ni ibana? Ngolu na jahat, ngolu ni halak sada pemungut cukai, ngolu na halak na roa di pemahaman ni jolma. Tetapi ketika berjumpa dengan Yesus Kristus akan berubah. Dia ma na berubah i? Berubah ibana gabe jolma na mandok i ma satonga artangkon hulehon. Angka na huangati hupaulak, itu menunjukkan sebuah perubahan, menghasilkan i ma nangkiningan i didok Tuhan Jesus ma sadari on digohi sondang hamuliaon ni Jahowa bagasna. Perjumpaan Zakkeus dengan Yesus Kristus mengubah hidupnya, mengubah keluarganya, mengubah I do umbahen na nangkiningan i bongot harajaon ni Debata. Taida do muse dipapatar Debata di tingki si Paulus, Saulus yang kita tahu, Saulus adalah pembunuh, penganiaya, na roa, na jorbut, na pamatehon. Tapi kita melihat ketika Paulus, Saulus itu berjumpa dohot Debata, aha do na taida? Dia berubah menjadi orang yang rohani, orang yang mau, i ma nangkiningan i, mengubah, bahkan dia sampai mau kita lihat, ndang be dirina be dijamitahon, ndang be mabiar be ibana tu hamatean, tapi dia adalah menjadi orang yang luar biasa. Perjumpaannya mengubah hidupnya. Ndang mabiar ibana dipenjara, ndang mabiar dilili. Ba i ma perubahan i. Bahkan i do na taida nang di angka barita-barita na uli, bahkan boru Samaria i. Na taida nangkin i boru na Samaria na tahilala di pangalaho na sai jotjot tagoari perempuan yang berzina. Alai ketika berjumpa dengan Yesus Kristus, dia berubah menjadi, berubah berperilaku. Dia bahkan memberikan yang terbaik bagi Yesus Kristus. Dibuat do miak i. I do berengonta. Alani aha ma? Na paduahon ma. Tabereng ma i ma na paduahon on, diigil do dampak ni perjumpaan, dampak ni sihol ni rohanta i dohot Debata. Musa berjumpa secara pribadi dengan Tuhan selama 40 hari. Dia berpuasa, tapi dampak dari perjumpaan itulah terpencarnya, tarida ma bohi hamuliaon, cahaya kemuliaan Tuhan di wajah Musa. Ndang holan disi, Musa pun diubah Tuhan berperilaku yang luar biasa, baik berkata-kata dan bertindak. Yang i ma nangkiningan i, yang dulunya disebut dia penakut, menjadi memiliki sebuah keberanian menyatakan hukum Tuhan yang harus ditaati oleh umat Israel. Molo sai siarongkian pe disuru juru bicarana, molo sai siarongkian pe rupani disuru gabe wakilna paboahon, karena Harun itu, Aron na sai malo mangkatai dan berpenampilan berbicara yang hebat, tapi ketika dia berjumpa dengan Tuhan, Musa sendiri yang menjadi perantara Allah kepada umatnya, ndang be si Aron be dipake. I ma nangkiningan i perubahan i, i ma perjumpaan i. Berubah. Yang dulunya dia penakut menjadi pemberani. Ba i do. Godang nai dope. Alani ingkon i do nang di hita. Jadi, molo nunga adong perjumpaanta dohot Debata, saya yakin dan percaya bahwa kita juga mengalami perjumpaan itu bisa mengubah hidup kita, bisa memancarkan kemuliaan Tuhan. Na parpudi ma na naeng dohonon ni turpuk on tu hita. Asa sada do na nidok ni turpuk on, i ma songon tema ni taon HKBP, bertransformasi. Asa ndang fisikna naeng bertransformasi. Alai inang boanon ni tema i do boanonta, hurianta HKBP marhite haporseaonta ada berubah menjadi seperti Musa-Musa masa kini yang telah menunjukkan bahwa Allah telah memberikan berkat dan mau kita bercermin apa yang bisa kita bertransformasi, apa yang bisa kita bawa perubahan itu. Bukan perubahan fisik, bukan harus berubah secara fisik yang harus kita lihat, tetapi adalah perubahan kita itu yang bisa mengubah yang selama ini, bahwa gereja kita, bahwa kita banyak ketinggalan akan berubah. Nang di tonga-tonga ni angka parmingguon, nang di tonga-tonga ni partangiangan dohot angka panghobasion, supaya kita berubah yang selama ini kita hanya mengkata-katai, yang selama ini kita hanya mementingkan diri sendiri, tapi dengan bertransformasi, kita membuka diri Hita ma berubah, membuka masing-masing panggodohononta, unang be adong be di hita hasuhuton ni roha, kebencian, dendam, na holan merasa diri yang paling hebat. Tapi kita dengan iman, roha haporseaon bahwa kita mau diubah oleh kemuliaan Tuhan menjadi menunjukkan untuk makin hasangapon Debata. Alani i do, di hamu angka dongan sahaporseaon, Tuhan ingin menyatakan kemuliaan-Nya bagi kita. Asa disi ma hita, dengan kehadiran kita, kita dapat menjadi berkat, dengan kehadiran kita dapat menunjukkan, ima, dapat tuduhon ma hapapatar sondang ni hamuliaon ni Debata marhite pangkataion, parange dohot pambahenan. Holan diida bohinta i, ingkon tarida ma bohi sondang hamuliaon ni Debata, unang bohi na pabiar-biar on. Sai adong dope songon i pandita bohina sai dipasangar-sangar nang sintua. Jadi pikir imana tong hebat i hape. Ndang. Tapi wajah kita wajah yang memancarkan, ima nangkin halambohon hamuliaon na sian Jahowa, lomo ma roha ni portibi on, lomo ma roha ni bangso i, lomo ma sehingga banyak orang yang terberkati karena kita menunjukkan sondang hamuliaon ni Jahowa. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hata na badia i. Amen.